sisi kanan ada super multi DVD dan Kensington lock, sementara kalau dari sisi kirinya lebih lengkap, itu ada power source SD 45, VGA port, USB Type-C, HDMI, dan 2 USB slot serta speaker. Nah, di bagian depan kalian bisa lihat ada 2 indikator baterai dan power, sementara di bawahnya ada slot SD card. Laptop ini dipercayakan dengan Intel Core i3 generasi ke-7 dengan sufiks U, artinya ultra low power. Kekurangan yang lain, layarnya itu masih kualitas HD dan webcamnya masih VGA, jadi sepertinya kurang cocok untuk dipakai online meeting misalnya. Laptop ini punya RAM total 4GB, kemudian storage-nya itu 1 tera, harddisk ya, bukan SSD. Terus juga VGA-nya itu dari Intel, jadi tidak dual dengan Nvidia seperti kebanyakan Asus laptop seri S atau yang lainnya. Nah, jadi kesimpulannya, sambungan yang tadi, jadi kesimpulannya, setelah pemakaian 1,5 tahun, laptop ini udah lama kerasa lemotnya minta ampun deh. Ini tersangka tunggalnya gara-gara pemakaian harddisk 1 tera yang teknologinya masih konvensional, alias masih pakai piringan atau plate. Jadi booting dari posisi mati itu bisa makan waktu paling cepet 3 menitan lah. Padahal segala servis dan startup udah dibersihin. Apalagi kalau udah mulai swapping ya, akibat ya RAM 4GB yang emang dirasa super kurang sih. Jadinya hari ini pesanan SSD aneh udah datang. Mereknya kita bongkar dulu ya. By the way, sambil nunggu, support channel ini ya dengan klik tombol subscribe gratis di bawah. Nah, ini barangnya. SSD 256GB merek Piringan. Tapi sekalian juga sih aneh beli rumahnya. Jadi kalau menurut kotaknya sih ini SSD diklaim performanya bisa mencapai 550 MB per second untuk read dan 477 MB saat kondisi baca. Tapi nggak tahu nih, kok ada tulisan 6 GB per second ya, SATA III transfer rate. Tapi yang pasti sih yang namanya SSD jelas shock resistant lah ya. Soal rumahnya mah B aja, nggak ada yang spesial di sini. Oke, habis pasang nanti, next kita lihat penampakan hasilnya saat dicoba pas booting dari keadaan mati. A few moments later. Nah, sekarang kita siap ngetes kondisi mati kehidup berapa lama.
Oke, catatan aneh sekarang dapatnya sekitar 12 detikan lah. Ya worth it buat angka segitu. Mantap. Terus gimana kalau kita coba untuk hitung ulang dari kondisi restart? Jadinya nambah di angka setengah menitan lah, karena restart dan bootingnya sampai ke desktop. Oke, di video berikutnya kita akan coba bandingkan performa SSD-nya dengan Dell Vostro seri 3491 yang videonya pernah aneh ulas di atas ini. So, support channel ini dengan subscribe bila kalian belum, atau like dan share video ini bila kalian suka. Sampai jumpa lagi di playlist komputer berikutnya di channel ini, dan terima kasih sudah menyaksikan. Bye.